Asik. Setiap saat ku selalu ku rindu, biar ajalku datang menunggu, ku sabar dan menanti. Sampai mati pun ku sayang kepadamu, sampai mati pun ku cinta kepadamu. Sayang, jangan kau tinggalkan diriku. Iya, tepuk tangan buat Bang Maja. Kali ada yang pengen lagu lain, dangdut atau lagu Gambang Kromong. Dangdut, boleh. Lagu apa itu? Hah? Lagu apa? Dangdut katanya. No. Dangdut. Coba Bang, saya minta lagu Titip Cinta aja ya. Usut. Nah, teman kita no di samping no minta lagu apa no? Ayo Bang, ayo. Bang, ya, mumpung. Yang mau nyumbang ayo. Ayo. Ayo, siapa yang mau nyanyi? Ayo. Ayo. Ayo, teteh. Kali ada yang mau nyumbang. Ayo hiburan di sini. Hiburan. Mumpung masih ada. Ya mumpung masih ada, ntar katanya jam 1 ditutup. Iya, ayo, ayo teh, ayo teh. Ya teh, ya teh, mau nyanyi apa teh? Ayo, mau minta lagu pecah 1000, saya mah nggak mau. Pecah cepet mau ya? Lah pecah 1000 gua hancur pisan. Iya. Ayo teh. Ayo kita ayo, hiburan ah. Ayo, ayo. Ayo. Lagu Gambang Kromong, boleh naik, boleh. Boleh naik. Ayo boleh. Gratis tanpa dipungut biaya. Yang mau nyumbang nyanyi, yang mau nyumbang suara, yang mau nyumbang beras. Ya, mau nyumbang duit ya. Nyumbang duit. Aduh capek juga ya. Beranak muda gue ini. Iya. Pedalang. Oi. Gentian nyanyi ah. Kita lagi anu serak gara-gara kemarin main di Marunda. Serak? Ya kemarin main di Marunda. Oh makan ikan asin? Bukan ikan asin, makan itu apa? Timun. Apa? Makan timunnya emang gak banyak. Oh gitu, satu? Ada kali 2 kilo. Kayaknya rada serak ini. Dalang pakai ngeloco juga. Set, iya. Adel. Oi. Saya mau pamit ya, saya mau istirahat dulu. Lah enak men lu bentaran banget. Lah, Baba Maja, Baba Maja. Oh iya ada. Jadi salah ngomong. Iya. Tuh ada ayo, bapak kita mau nyanyi. Oh ada tuh nya, abang. Hiburan ya, Padalang ya. Silakan. Abang nyanyi. Hiburan bikin awet muda. Abang Imung Sekojor. Kali dapat bayaran juga nyanyi. Imung Susanto. Imung Susanto. Sehat ya. Aduh, guru. Nyanyi. Empo mau nyanyi, Pok. Empo cincinnya panjang banget. Mau duet. Mau duel. Katanya dia pengen lagu Gambang Kromong. Gambang Kromong, iya. Iya. Boleh hiburan ini Udel. Boleh, emang kita Betawi. Iya, abang-abang izin ya, saya mau nyanyi ya. Oh ini. Ini. Terima Ma, kasih. Izin ya, Mak. Mak, izin. Mau nyanyi, Mak. Iya, cucuku. Abang Kimung. Ya. Bang Kimung tadi ya namanya. Iya, Abang Kimung Sekojor. Lagu aja sih. Sekojor. Nyanyi. Lagu apa ini? Lagunya apaan? Bini Tua. Bini Tua, ayo. Yang nanya empok dari mana? Lah itu mah kembang ya. Salah. Yang, Bini Tua. Yang muda yang mana nih? Yang ini muda. Ini yang muda, ini yang tua. Ini tua, bukan iya. Ono yang tua. Iya, tapi yang mati duluan ini. Usut. Kalau ngomong dah. Lempeng banget. Jangan lempeng-lempeng ngomong. Kalau ngomong kayak sayanya. Iya. Situ bagian joget ya. Ah, bagian joget. Saya mah bagian megang setrum aja. Iya, abis itu kan joget udah tanda tangan udah gitu mah ya. Ayo. Udel. Oi. Ini lagunya Gambang Kromong, Udel bagian nandak. Lagu apa tuh? Lagu Bini Tua. Nah, enak tuh. Udel udah punya ya. Bini, belum? Belum, kita mah masih pengen lelengohan bini baik. Muda. Bini muda, sekarung. Sekarang. Sekarung. Waktu abang mau kesini malah disuruh Ah bohong, nggak percaya, nggak mau percaya. Dasar emang abang akal buaya. Pulang ngomel, nggak pulang ngomel. Emang dasar mulut lu aja yang comel. Sekarang ngecerein aye, aye udah nggak sudi. Bodoh amat. Saya bosen punya laki abang, mendingan nyari lagi. Ya ilah pakai dicari lagi. Jangan dipiara yang begitu udah ganti. Ganti Udel. Ganti lelaki banyak. Iya dah saya nyari lagi Udel. Bang Udel mau? Lah. Mau. Jangan terdomelin Johnny. Bang kenapa giliran aye, abang gak pulang-pulang. Asik. Kalau udah ame yang muda, lupa ama yang tua. Bukan abang gak mau pulang ke rumah bini yang tua. Terus kenapa? Waktu abang mau kesini malah disuruh Rizky. Gak percaya, gak mau percaya. Dasar emang abang akal buaya. Pulang ngomel, gak pulang ngomel. Emang dasar mulut lu aja yang comel. Sekarang ngecerein aye, aye udah gak sudi. Udah cerain aja. Pakai minta Aye bosan hidup begini, sama juga disiksa. Emang kapan lagi kita hiburannya bang? Iya dong. Nyenang-nyenangin hati. Iya daripada mikirin mau diceraiin sama bini. Lah iya. Hey. Ayo lagi lanjut. Bang kenapa giliran aye, abang gak pulang-pulang. Kalau udah ame yang muda, kagak inget yang tua. Bukan abang gak mau pulang ke rumah bini yang muda. Terus kenapa coba? Waktu abang mau kesini malah disuruh ronde. Gak percaya, gak mau percaya. Dasar emang abang akal buaya. Pulang ngomel, gak pulang ngomel. Emang dasar mulut lu aja yang comel. Sekarang Tarik padalah. Asik. Aye udah gak sudi. Saya bosen hidup begini, sama juga disiksa. Gila, jangan pakai kata gitu apa. Udah ah begini mah capek bang. Iya. Maunya diseksa mulu padalang bagaimana ini? Di. Bang Kimung mah Udel doyannya nyeksa bini. Dewek timbang goyang-goyang ampe kayaknya ngos-ngosan. Ngos-ngosan. Ya maklum faktor U. Faktor umur. Tua, umur. U. U apa sih U? Upil. Lah Udel sih kalau ngomong. Sri, emak gua duduknya koboi banget. Mana? Itu lihat. Emang ada? Ya, dia lupa sama perempuan kali itu. Apa ngongkong gua? Padahal saya udah nyanyi selagu. Iya. Saya mau pulang ya. Pulang. Iya. Hati-hati pulang di jalan yang lurus. Oh, ihdinas siratal mustaqim. Iya, diterima iman Islamnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Udel. Saya mah Pak Udel saya mau pulang. Ya gua mah doain. Saya mau balik ke bangku maksudnya, mah ngapa ke sono. Iya, iya dah. Mong, pulangnya naik apa, Mong? Saya? Iya. Naik sepeda enjot. Ontel. Jangan. Jadah. Naik sepeda. Jadah. Jadah. Ya saya jadi ngelawak. Udah ya. Iya. Ya. Makasih Assalamualaikum, banyak, Bang Kimo. makasih Neng Sri. Waalaikumsalam. Ya, makasih, terima kasih teman-teman, makasih. Udah ditemenin ya, ini makasih kita. Semuanya. Alhamdulillah. Makasih. Hah, yang udah nyawer sama saya, yang ngasih duit sama saya itu saudara saya. Oh, saudara itu yang ngasih duit? Yang ngasih duit sama saya. Yang kagak? Yang kagak mah anggap aja musuh. Busut. Semuanya kita teman, kita saudara. Benar, saudara. Bang Maja, ya? Itu yang biru-biru teh para penggemar iya. Wayang kulit itu teh. Kalau dari Wayang-wayang selain dari Betawi mah pada kompak. Oh gitu ya? Pada ngumpul kalau ada wayang. Iya, emang ya, bener nggak sih. Kayak orang-orang Betawi kadang-kadang sama tetangga ke Roman yang mau pada nonton. Nonton emang bener sih. Pada awang. Cuman masing-masing juga ada kesibukan ya Bang ada ya. Ada kesibukan dah. Apa tuh? Saya pamit ya Del. Pamit? Iya, saya mau istirahat di belakang sambil makan yang kecil-kecil. Oh, makanan ringan. Nyamuk, laler. Bus. Kirain makanan ringan. Enggak, saya emang enggak hobi makan kacang. Kalau makan kacang jadi banyak jerawat. Terus yang hobi? Iya, kalau makan kacang kan jadi banyak jerawat. Iya. Daripada kita makan kacang banyak jerawat, mendingan kita makan jerawat jadi banyak kacang. Iya dah, terima ya, kasih. Makasih Dalangnya. Terima kasih. Ini dapat saweran Dalang. Udah, dapat saweran. Ini saya saweran ini. Bagi rata tuh, bagi rata. Cuman sekedar ngumpulin. Oh, tiba ngumpulin. Iya, karena mengingat di saat sekarang ini banyak saudara-saudara kita ada yang perlu sumbangan. Iya, yang butuh masih banyak, iya, yang susah jadi masih banyak. Ini saweran saya berikan yang hak menerima duit ini. Yang berhak menerima. Yang pertama bini saya. Yang kedua? Yang kedua anak saya. Yang ketiga? Mertua gua. Buset. Kirain fakir miskin, nenek-nenek jompo. Iya, janda-janda muda. Janda tua. Yang tua mah udah terlanjur, antepin. Yang muda aja kita urusin. Iya, nggak ada yang diharapin ya yang tua. Oke, Pak Dalang. Iya. Ini saweran kita bagi-bagi. Bagi-bagi pancak? Iya. Karena saya dapat duit ini kan tanpa ada musik kan nggak mungkin dapat duit. Betul, betul. Kan duit mah yang bikin masalah bukan duit yang gede. Iya. Duit 2.000 aja bikin masalah. Iya. Ya. Terus? Nah ini kita bagi rata, cuman Odel mohon maaf banget karena mobil gua bensinnya kosong. Terus? Ini saya mau buntal semua. Lah orang bagi? Orang. Ya, tengok. Yang kok kita mau ngelanjutin cerita nih. Iya, nah, ceritanya masih panjang. Panjang. Panjang gitu. Pan Majag ya ada nama panjang pendek ya. Itu nama pendek. Nama panjangnya? Kalau nama pendek Majak. Nama pendek. Iya. Nama panjang? Majo. Balik ja. Balik ja. Lu belum make celana. Ya udah dah. Iya dah. Ya. Hati-hati. Iya Pak. Mau pulang duluan? Hah? Mau pulang duluan? Iya. Emang gak nungguin bareng? Hah? Gak nungguin, ntar keluar lagi. Oh keluar lagi main? Lah keluar aja. Gitu ya. Emang saya mah di panggung ini saya kuasain, besok yang bongkar saya juga. Oh bukan kuasain panggung. Saya yang bongkar. Iya, alhamdulillah ya Bang Maja sekali lagi ya. Kita bisa ngumpul ini di RRI. Iya. Jakarta, RRI nasional ini tadi tonton di mana-mana. Oh gitu ya? Iya. Mungkin bini saya kayak kalau belum tidur nonton dong. Emang punya radio? Enggak. Terus apa yang ditonton? Tahu. Bini saya mah kalau pengen nonton film aja, ember ditaruhin lampu lilin. Kodok diasupin, pas kodok lompat katanya ninja lagi perang. Udah. Udah pergi orangnya? Udah. Udel. Bapak, jangan banyak lagu anak juragan kita dua-duanya nggak ada yang kelihatan. Aduh tewas ini mah bapak dawalah. Saya saya juga tadi ini mah begitu Pak. Makanya saya pengen ngahibur diri juga. Busut resikonya ini Pak. Kalau apa terjadi apa-apa pada juragan Dipati Arjuna maupun juragan Bratasena, lah kita yang keberatan Pak. Apa gunanya kita jadi pawongan? Apa gunanya kita ngiring? Yang kita iring apa kuat kehilangan? Aduh, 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 aduh. Rasa bapak begini, Del. Kita jangan ke arah selatan. Memangnya dari apa sebab? Sebab selatan mah udah banyak yang terang. Terus kita ke arah utara. Ngalor. Ya, mari Del. Kita cari ke arah utara dan mudah-mudahan Juragan Dipati Arjuna, Juragan Bratasena nggak terjadi apa-apa. Siapa Pak? Mari. Berangkatnya Semar Dawala mencari Bratasena maupun Arjuna. Kebetulan Bratasena juga lagi bingung dah sebab dia punya saudara sama sekali nggak kelihatan. Bingungnya Bratasena, jatuhnya Haji Bandung Bandawasa di hadapan Bratasena. Adik Kakang Arjuna, waduh, di mana diri Rai? Atau tadi Kakang bilang jangan jauh dari Kakang Rai. Wah, wah. Bingungnya Bratasena, jatuhnya Aji Bandung Pandawasa di hadapan Bratasena. Siapa ini? Seharusnya aku yang bertanya pada diri sampean, Satria. Ini teh hutan aku terang seperti lapangan. Pohon-pohon pada rubuh, rawa kayak bekas ada yang diuruk. Coba kasih tahu siapa yang udah ngebabat ini hutan, juga siapa diri sampean. Aku Haji Bandung Bandawasa, Satria. Coba. Aku Bima. Satria dari mana Bima? Satria dari negara Astinapurwa. Sampean ini yang membabat hutan aku, yang membuat terangnya hutan aku? Ya, gua yang ngebabat. Waduh, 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 waduh. Siapa yang nyuruh? Kagak ada yang nyuruh. Yang jelas ini teh hutan mau dibabat, mau dijadikan negara, mau dijadikan tempat tinggal. Dikejar hutan lagi pada diri sampean, gak jadi cilaka diri sampean. Hah? Dibuat gundul hutan aku gak ditanemin lagi. Nyawa diri sampean yang menjadi penukarnya. Apaan? Apaan? Dia yang salah, dia yang marah-marah. Hutan aku dibabat tanpa izin diri sampean bangsat. Bakal ditangkap pada diri aku. Coba-coba enggak, coba kenapa? Antasena melawan Aji Bandung Bandawasa. Bratasena mengeluarkan kuku Pancanaka, ditusuk Aji Bandung Bandawasa pada Bratasena. Wow. Wow. Sialan. Nyatanya ini Aji Bandung Bandawasa ditusuk pada kuku Pancanaka. Hilang tanpa kerana. Bangkeknya nggak ketahuan di mana adanya. Tiba-tiba ada suara tanpa ada rupa. Bratasena, Bratasena, Bismillahirrahmanirrahim. Kula wujubi robinas malikinas silenas min syarril waswasil khannas alaji waswasil min jinati wan. Bratasena, mau medi inuman. Hei, mau medi. Kalau emang diri sampean berani keluar, jangan tibang ada suaranya. Bratasena, aku bukan reriwa, aku bukan roh alus, tapi aku Aji Bandung Bandawasa. Di mana diri sampean? Gugur kena kuku Pancanaka Bratasena. Benar? Ya. Tapi gugurnya diri aku masuk ngegarba sukma di garba Bratasena. Terus apa gunanya diri sampean masuk ke garba sukma di garba Bratasena? Umpama ini mah umpama Bratasena butuh tenaga, tinggal sebut aja nama diri aku Aji Bandung Bandawasa. Umpama gunung mau dipindahin sama Bratasena, sebut Aji Bandung Bandawasa, angkat itu gunung. Terus kalau nggak keangkat, keluarin Aji Bandung dari badan diri sampean. Waduh, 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 waduh. Suer ini suer. Apa itu suer? Cius. Cius. Ah, jadi kagak ngerti ah. Serius Bratasena, serius baik. Kalau gitu bakal dicoba pada diri aku. Clear, Wendra. Masuknya Aji Bandung di garba Bratasena. Sampainya Kalabaka yang merasa Aji Bandung teh jatuhnya di lebak Bratasena berdiri. Ya salah sangka nyatanya Kalabaka. Dikira Bratasena teh Aji Bandung Bandawasa, langsung ditubruk Bratasena pada Aji Bandung Bandawasa. Kang, aduh, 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 Kang. Maafin saya, Kang, maafin saya. Yang udah ya udah, yang belum mah bakal saya ulangin, Kang. Saya ngerasa Sarah udah musuhin saudara. Tobat. Siapa ini siapa? Ah, kakang mama saudara apa kayak gitu ah. Saya pan tadi bilang saya teh minta maaf Kang Bandung. Ini bukan aja Bandung. Hong ahong. Lihat atuh lihat. Kakang mah begitu dendam sama saudara ya. Nah itu kan kukunya sama itu. Ini kukunya sama, badannya sama. Emang Kang Bandung, Kang Bandung. Coba lihat atuh. Ah, enggak. Tobat. Lihat atuh, lihat, lihat. Wow, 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 wow. Siapa sampean? Aku Bratasena. Tadi Kang Bandung jatuhnya di sini. Mana Kang Bandung? Haji Bandung udah gugur di tangan Bratasena. Waduh, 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 waduh. Siapanya ngebunuh? Nih, guanya ngebunuh. Utang nyawa kudu dibayar nyawa, utang pati kudu dibayar pati. Coba-coba, nggak coba kenapa Kang? Sebetulnya aku nggak mau ngeganggu diri sampean, tapi sampean yang coba-coba menjadi penghalang tugas Bratasena. Sayang disayang, Man, ya, mati. Kagak punya duit pisan, mati kondangan. Lelok orang mati kondangan. Si saman si macem-macem. Mati mau mati aja jangan apa aja yang disebut. Baik, diri sampean bakal dibuat penguruk rawa pada diri aku. Emang itu yang ngebabat, emang ono yang ngebabat, hutan kita dibuat terang, kita tangkap, kita tangkap. Udah Kang, jangan kita kasih ampun, udah aja kita tangkap. Kita jelang, kita jelang, kita jelang. Buta denawa penghuni ini ala Samer mungkin man. Ya, nggak jadi persoalan ini teh gangguan. Nggak bakal ditinggal lari pada diri aku. Ayo ye, kita kepung riung buaya mangap tangkap itu ngebabat hutan kita. Udah aja kita tangkap, jangan pakai segala musyawarah. Kowe sing jadi palitku, karena kalabu bingung. Ini yang ngebabat hutan aku. Hah? Duduk dulu. Uyong gandrung kepiraro, sing jadi hari adani, sing jadi hari adani. Udah jangan dikasih ampun, langsung kita tangkapi. Kita musyawarah dulu kali dia mau ngegantiin hutan kita yang udah ditebangin. Pamandian mari bayan ayah bagus di kota Bandung. Masih ada Pak Agus. Keadilan, keadilan Siapa yang nyuruh ngebabat ini hutan blangsat? Hah? Udah ya, nanti baru kita ajak musyawarah, duduk dulu. Keadilan merdeka.